bekkunore. Ei hoide degor iyot. Iyeni olode explore gorana ai de. Te bor investment mane bor tenga. Sigon investment-ottun ole just learning ai, learner jiyen hon, jigun beginner starting. Te honodin bor puji loi tumi bagan guribatte no jeba, dorkar o nei, lare lare sigona jinissani age. Ei siyen ai. O, padani goda hedunnoi. Ai horti officer, iye, agriculture officer-unottun daru anno. Belle te bebosta gora obode darugan, hi hoide. Te, hi hoide, mane boroi gacchunot emon harami igun iye toduro toduro guri donne padani. Jini nahi hi hoi iye. Ei boroyo docchon so iye sigon sigon. Hintu jokke ek bojocche phol obak, iye ego bojore doronne. Igun no raganne ai. Igun ragele rage paribo, but igun bol humibakke ai gacchun. Sigon sigon guri se boroyun ekkere iye ekka hesang ibe ekkena. Mo gajo phol ekka. Ene do bangi pele dim ekka hesang. Haja hora he he pelangor. Ene sini pele dim. Iyo pakke goda borebo, ibe ekka hesang. Ei olode boroi gaj laganar experience mui share gorongor, hi hi oi ai de. Padani dangerous pugi han, initte hamakkai daru lage. Arokkan experience olode, ibe olode bol sunduri gaj, ibe olode iye gaj, hi gaj ibe? Mother plant no, je bittun mane je desi boroi oi pare, jiyottun mane tarattun iye mane iyot graft gocchon. Ei siyottun aro edokken dela udonne igun, hijikko tuj tuj habi di more ei aam gacchun di, tare otali pattur ture ei padani hanne ai puguni sade hikke guri hedun. Te iye mane, te ibeyo mane mui cut loyonge ai, te ekka ojol oi no pare hine, tare bej ojol obatte no dim je mui. Mui dorkar ole inittun mane